нилъ мункараб жоялде ругьунаб заман буго гьаб. Дида ракӀалда буго дун школа цӀалулеб мехалъ, седьмой школада Кизилюрталда цӀалулев вукӀана дун. Гьаб шагьаралда жан ячӀана жинсалги ретӀун яс школаде. Школа бахъун хъамуна гьей яс школаса. Как-кӀалалъул бакӀ заман букӀичӀоха гьеб. Гьеб букӀана цинги вообще как-кӀалалдасан добегӀанаб. РачӀун цинги Рамазан моцӀалъ лъим кӀалди тӀун, рахь кӀалди тӀун, цинги гьагъадин кӀалал хвезарулеб заман букӀана гьеб. Бугонаниги гӀадамазда жаниб цо гӀаданлъи букӀана, гьеб жинсал ретӀун ячӀарай яс школа тӀаде бахъун хъамуна. Гьагъаб заман букӀана, жакъа хал гьабе, жинсал ретӀарай яс, ясалъул хьвади мекъалъун гӀаги бихьулищ нилъеда? Гьеб жо, масала, цо гӀанта жо бугин, рекъон гьечӀил абун гӀаги кколищ нилъеда гьеб жо? Гьеле гьеб буго гъоб хӀинкъи, нилъер иманалда бугеб хӀинкъи. Цо дин диналъул вац ун вукӀана Махачкалда, гъол восточный рынокалдеха. Гьебги чанго соналъ цебе ккараб жоха гьеб. Гьанчи гьав цинги ретӀел-хьит босейил арав чи ав, цо заманалъ примерочныясда ячӀун йиго, цо яс къватӀи гьел жинсалги ретӀун. Дадайил гьанчи гӀурус мацӀалъ абулеб буго: «Папа, ну как, идут мне?» — или гьикъулеб бугила алъ. Инсуца абулеб бугила гъолда: «Вай, ла, дочка, щас все мужики твои», — ила. Гьагъаб жо абураб махалъ гъов диналъул вацасда босизе бугеб жоги кӀочон нахъ вачӀана гьев чи, виххун. ГӀадамазул психология кьури опасный жо буго гьеб жо. КигӀан щиб нилъеца гьабуниги, ургьижани, мекъаб жо битӀаралъун бихьараб махалъ, гъолъ буго кутакалда нилъее хӀинкъи. Телевизорги кигӀанцинги, Аллагьас цо бихьизабулищинаб жо абуниги, телевизоралъухъе нилъ балагьула, телефоназухъе нилъ гӀенеккула, киса-киб гьагъаб питат гьабула лъималацаги, цинги гьелеха. Гьеб гьанчи нилъеда лъалагури, чан чиясда, масала, жиндирго лъималазда жиндирго мацӀ малъизе кӀолеб? Эбел-инсуда жодорго мацӀ кьун бажарулел гьечӀо лъималазухъе бугищ? Цо МахӀачхъалдаго цояс жиндирго лъимал разизарун кӀудияй гӀаданлъухъа, эбеллъухъа жиндирго гьаниб цо магӀарул мацӀ лъазейилан абунха. МагӀарухъ щвелда эбел ятуни гӀурусаз гаргадила. Лъималаца малъун. Гьагъадин рахь нилъеда нилъерго мацӀ лъималазухъ кьун бажарулареб заманаялъ, иманги, исламги, хутӀа-хутӀараб динги, гӀилмуги кин нилъеца гьезухъ кьолеб? Кин кьолеб нилъеца гьеб жо гьезухъ? Гьединаб хӀинкъараб заман буго гьаб. КъваригӀун буго нилъер лъималазда жани гӀилмуги лъайги лъезе. Гьанчи гъов имам Гъазалияс дол лъималазул тарбиялъул бакӀалда бицараб бакӀалда хъвалеб буго, дуца цинги лъималазда какги, 7 сон бараб мехалъ какги малъе, цинги кӀалги малъе, кинаб адабалги малъе, хадуб 15 сон бараб мехалъ хъизан-гъужоги гьабе гъосие. Гьанчи кверги квей абе, дица дуда какги малъана, адабги малъана, гӀилмуги малъана, Аллагьас дун цӀунаги дур фитналасан гьаб дуниялалдаги, дур гӀазабалсан ахираталдаги абун виччан тейила гъойила. Нилъер тӀадаб буго лъималазухъ лъай щвезе гьабизе. Лъай кьечӀого бегьуларо. Масала, инсуца цинги кутакалда цинги эмен гӀадин, цинги герой гӀадин авги чӀун, цо берцинго васасда кӀалъаларогун. Цо фаризаяб черх чурелъул тӀадал жал рицейилан абунцин гьагъаб суал инсуца васасдаги кьолареб мехалъ, гъозда жани щиб лъай бугин, нилъеда щиб лъалеб? ГӀилму букӀин ккола. ГӀилму лъималазда жаниб бугони, иншааллагь рахман, гьелъ цо 50% решат гьабилеб жо. Ахиркъадги метер Аллагьас цере щвараб мехалъ, цо Аллагьас цере щвараб мехалъ, нилъеца хӀисаб-суалги нилъеца букӀинаро. Нилъер тӀадаб жо гьаб нилъеца лъай кьуна. Нилъер тӀоритӀизе кӀоларо. Дов НухӀ аварагасда жиндирго вас тӀовитӀизе кӀвечӀо гури. Нилъер аварагасда жиндирго инсул вац Абу Лагьаб тӀовитӀизе кӀвечӀо гури. Гъоб тӀовитӀи нилъер, тӀоритӀи нилъер тӀадаб букӀунаро. Нилъер тӀадаб букӀуна къварагӀараб лъай гӀадамазухъ щвезабизе. Гъолъ аварагас абулеб буго хӀадисалда: я гӀалимчилъун вукӀа, я мутагӀиллъун вукӀа, я гьел гӀалимзабиги мутагӀилзабиги рокьулеллъун вукӀа, ункъабилеллъун рукӀунги мун гьалаклъила. Гьанжецинги жакъа гьеб иммунитетги, гьеб бичӀчӀиги лъечӀого, вилълъа ана шагьаралде яс, ана вас, гьагъаб шагьаралда жаниб щиб жо гьезабилеб? Сунца гъол квелел? Гъолъ, диналъул вацал, цинги кутакалда хӀинкъараб, кутакалда захӀматаб заманги буго, Аллагьас гӀакълу кьеги нилъее гьелъул ургъел гьабизе. Бокьараб эбел-инсуда гьикъани, эбел-инсул сундул ургъел бугеб? Лъимал кваназаризе, лъималазе рукъ базе, мина базе, чӀужу ячине. Гье, чӀужу ячине ккани, дур чӀужу ячине хӀалда васгӀаги щун вугищ? Гьесул лъайгӀаги бугищ гьеб жо? Гьебги гьелъул ургъел гьабулев гьечӀо, именно гьагъаб магӀишаталъул рахъ, цинги чумадан гӀуцӀизе гьагъаб жоялъул рахъ. Гьагъаб буго нилъеца ургъел гьабулеб.